بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأمدنا بأسراره وبعلومه في الدارين، اللهم آمين. آداب تلاوة القرآن. Nèka ghi. Utawi iki iku martèla'aken tata kramane maca Al-Qur'an. Yustahabbu, den sunnataken apa al-wudu'u, wudu', li qira'atil Qur'ani, krana maca Qur'an. Li'annahu, krana satone Al-Qur'an iku afdhalul adzkari, luwih utama-utamane pira-pira zikir. Wa qad kana, lan temen-temen ana sapa sallallahu alaihi wasallam, Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakrahu, sengit sapa Gusti Kanjeng Nabi, ayyadzkura, ing yen to zikir Kanjeng Nabi, ing yen to nyebbut Kanjeng Nabi Allah, ing asmane Gusti Allah, illa ala tuhrin, anging ing atase suci. Kama, kaya perkara sabat kang tetep utawa kacarita apa ma fil hadis, ing dalem hadis, fil hadis, ing dalem hadis. Wa tusannu, lan den sunnataken apa al-qira'atu, maca Qur'an, fi makanin nadhifin, ing dalem panggonan kang suci, wa afdaluhu, utawi luwih utama-utamane makanin nadhif iku al-masjidu, masjid. Wa karraha, lan amakruhaken utawa ngukumi makruh sapa qaumun, suwiji kaum, al-qira'ata, ing maca Qur'an, fil hammam, ing dalem jeddhing, wa thariqi, lan dalan. Titik. Wa yustahabbu, lan den sunnataken apa ayyajlisa, yen to lungguh sapa qari. Sapa qari mustaqbilan, hale madhep kiblat, mutakhasyi'an, tur amri khusyuk. Sapa qari bisakinatin, kelawan anteng, wa waqarin, lan tegese anteng, mutriqan, hale wong kang nundhukaken, ra'sahu, ing sirahe qari. Ini penjelasan tentang adab, ya, sopan santun di dalam membaca Al-Quran. Ada sopan santun di dalam membaca Al-Quran, yaitu orang yang membaca Al-Quran itu disunnahkan untuk berada dalam keadaan suci. Artinya, dia itu tidak dalam keadaan hadas, baik kecil maupun besar. Ya. Jadi, kalau kalian itu dalam keadaan hadas, ya, baik hadas itu baru atau memang sudah lama, yang penting kondisinya kalian tidak punya wudu. Ya, artinya dalam keadaan berhadas. Taruhlah umpamanya karena keliru menyentuh wanita, keliru bersentuhan dengan wanita yang tidak ada kaitan mahram, atau baru dari kamar mandi. Dari kamar mandi bukan hanya nengok jeddhingnga pola bânjâ', fahuwa akemmè mon enjâ' apadhâng. Ya, mon enjâ' lo' akemmè lo' apadhâng, kèng entar nongngo' dhi'-andhi'en. Ètongngo', èparèksa. Apa dalam kondisi baik-baik saja? Ataukah ada yang bermasalah di situ? Ètongngo', bânnè kèng bi' panèngala to'. Èpatoron. Diraba. Dirasa. Kan matallaghi, ngghi? Ngghi. Mon akèla, Pa'? Kan lo' bhâtal mon akèla. È dâ' remma. Mon akèla lo' bhâtal. Nè, mon akèla bi' napa? Sikat salanjhâng kèsa tegghu' sikaddhâ. Tapè kan la tetep bhâtal, nyèng la marè makalowar pa-apa. Bânnè masalah saakèlan sè bhâtal. La marè kalowar pa-apa. Nah, maka sonnat awudu ghâllun. Mangkana, na'-kana' bâdâ orèng nèka senneng ariyadhah kalabân daimul wudu. Dia itu melanggengkan suci. Tiap suci, tiap bhâtal wudun langsung awudu. Tiap bhâtal langsung awudu. Bisa èghuna'aghi untuk riyadhah. Alè orèng nèka ceppet ollè èlmo, ollè futuh dâri Ghustè Allah. Terutama orèng-orèng sè hafal Qur'an. Nèka biyasana. Kaulâ adhâbuwâ biyasana. Nèka ajâgâ dâ' wudu. Polana angrasa mellè lamon andi' bâkto kosong, lowong, bisa langsung maos Qur'an. Bân nyaman, ompamana bâdâ kaloppaè langsung ngala', bisa ètegghu' Qur'an. Lamon abâ' nèka lo' afal Qur'an, ollè maca Qur'an meskipun lo' andi' wudu, jhâ' ngèkoca'aghi sonnat neng ka'dinto. Coma kan sang ngobâ'â napana? Halaman kan nambu ngangghuy bhârâng sè lo' nyebbhâbbhâghi ampèyan menyentuh dâ' mushaf. Èngghi napa enten? Dhâddhi, ollè bi' sampèyan èobâ ompamana bi' tek-ghutek. Tapè kan pas madhi lo' patè sopan. Mangkana èkoca'aghi nèka tata krama ghi, etika, akhlak di dalam membaca Al-Qur'an. Lebih baik memiliki wudu. Mangkana Kanjeng Nabi nèka lo' senneng bila dalam keadaan lo' soccè nyebbhut asmana Ghustè Allah. Bânnè polana lo' senneng nyebbhut asmana Ghustè Allah, jhâ' bâlik bhâsana. Polana ngagungngaghi dâ' asmana Ghustè Allah, Kanjeng Nabi lo' nyebbhut asmana Ghustè Allah dâlem kabâdâ'ân lo' soccè. Lo' senneng Kanjeng Nabi mon dâlem kabâdâ'ân lo' soccè nyebbhut asmana Ghustè Allah. Asmana Zat sè ampon nyipta'aghin, aberri' hidayah, ajamin kehidupan, mulai dâri aberri' nyabâ sakabbhiyânna. Mangkana Allah èsèpatin As-Samad, Allahus Samad. Allah yang menjadi, nih, tempat untuk semua manusia itu meminta hajatnya, menunaikan kebutuhannya. Sadhâjâ manossa nèka aghântong dâ' Ghustè Allah. Allahus Samad. Mangkana, berupayalah, polana Al-Qur'an nèka afdhalul dzikri, afdhalul adzkar. Palèng utama-utamana dzikir. Anapa koca' palèng utamana dzikir? Polana adâ' kalimat sè palèng mempresentasikan, palèng samporna ngalebbi'in kalimat sè èangghuy bi' Ghustè Allah untuk mojhi abâ'na dhibi'. Dan Al-Qur'an itu kalimatun jami'ah li jami'il adzkar. Dhâddhi, neng Qur'an nèka ngompollaghi dâ' sakabbhiyânna dzikir-dzikir sè bâdâ. Napa sè adâ' neng Qur'an torè? La ilaha illallah. Neng Qur'an bâdâ, "Fa'lam annahu la ilaha ill-." Sampèyan ngangguya istighfar. "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar." Napa sè sobung dzikir neng dâlem Al-Qur'an? Bahkan neng dâlem Al-Qur'an nèka èmufakatin bi' ulama, bâdâ Ismul A'zam sè èyerrep, èsamarraghi bi' Ghustè Allah, bâdâ neng dâlem Al-Qur'an. Berarti mon orèng nèka maca Qur'an molaè dâri awal sampè' akhèr hatam, pastè ngalèbâdhin Ismul A'zam. Mangkana sampèyan mon terro ngghuna'aghin Ismul A'zam, polana lo' onèng. Nah, nèka. Karena ulama neng dâlem Ismul A'zam nèka ikhtilaf. Polana lakar termasuk sèttong keistimewaan Ismul A'zam nèka padâna bi' napa? Shalatul Wusta neng dâlem bhâjâng. Padâna bi' sa'atun mustajabah neng yaumul Jum'ah. Èyerrep lakar bi' Ghustè Allah. Coma kalabân nèka nè pas sènat kabbhi lajuwân laènna. Kalabân nèka nè laènna pas amanfaat kabbhi. Ismul A'zam nèka èyerrep lakar. Bâdâ orèng èsebbhuttaghi neng Al-Qur'an nèka onèng dâ' Ismul A'zam, nyamana nèka Asif bin Barkhiya, tangan kanan Nabi Allah, wa kana indahu ilmun minal kitab. Nèka onèng dâ' Ismul A'zam. Nèka bisa ngallè singgasanana Rato Bilqis. Nèka. Bânnè kèng abâ-labân sakanca'an. Bânnè kèng napa? Alomba sakanca'an. Nèka lombana nèka antarana jin bi' manossa. Jin bi', dhâddhi insyaallah manossa nè mennang. Polana dâlem sejarahnya, manossa nèka mon orèng soleh mennang ètto'. Polana saghudhâ dhibi' dâri awal la mamaklumatkan, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin, la ughwiyannahum ajma'in, illa ibadaka minhumul mukhlasin." Mangkana kaulâ mon nyifatin al-qurra nèka ngangghuy wal qurra'il mukhlasin, lo' ngangghuy mukhlisin. Napa polana? Nèka kalimat sè èsabâ' neng Qur'an bi' Ghustè Allah. "Ibadaka minhumul mukhlasin." Mon mukhlasin nèka bânnè pangartorana dhibi', tapè èpèlè bi' Ghustè Allah, èberri' hidayah untuk dhâddhi orèng ikhlas. Mon mukhlisin, upayana dhibi', tapè mon mukhlasin, pèlèna Ghustè Allah. "Ibadaka minhumul mukhlasin." Orèng soleh. Orèng soleh. Nèka mennang to' neng dâlem carèta. Neng dâlem carèta. Mangkana sampèyan la pasoleh ghâllu. Sampèyan mon soleh, dâ' Ghustè Allah nèka makè nyè-nganyè ètorodhi. Mon ghi' lo' soleh la nyè-nganyè. Padâna orèng ghi' lo' namen la terro molongnga. Ngala' embu. Ngala' embu. Anèng Ismul A'zam nèka bâdâ neng dâlem Al-Qur'an. Dan nèka, alomba sareng jin. Bi' jin, "Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." Èpadâtengnga bi' kaulâ Nabi Allah Sulaiman sebelum sampèyan nèka. Napa? Neddhek dâri kennengnga toju'. Wa qala alladzi 'indahu 'ilmun minal kitab, "Ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk." Nabi Asif bin Barkhiya, "Kaulâ bisa lebbiyân bi' nèka Nabi Allah Sulaiman. Sebelum sampèyan akeddhep la bâdâ è adâ'na. Sebelum akeddhep la bâdâ è adâ'na." Anè, ternyata ongghuwân. Ongghuwân. Wah, pabâlina kana' Darul Hikmah bisa adâ' nèka. Anè, nè. Wah, bisa adâ' nèka. Napa nèka? Teleportasi, napa? Napa dâ' nèka, nèka? Bisa ngallè bhârâng dâri sèttong kennengngan langsung, nah, napa? Teleportasi. Wah, nèka. Bisa dâ' nèka. Ngangghuy napa? Ismul A'zam. La Ismul A'zam èdhâbuwâghi nèka bâdâ neng Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an nèka, dhâddhi neng nèka Asif bin Barkhiya nèka neng zaman Nabi Allah Sulaiman, kitab sè èkamaksod bânnè Al-Qur'an ghi. Coma Al-Qur'an dâteng nyempornaaghi dâ' sakabbhiyânna kètab sè la ètoronnaghi. Berarti bâdâ, pagghun bâdâ neng dâlem Al-Qur'an. Jelas. Nah, nèka. Mangkana sampèyan mong lo' dikateka-teka aja. La hatam, he. Ngatamaghi Qur'an, pas lagi pas penta. Kèng akalla ghulâ, mon ghulâ mungkin ompamana polana lo' paju abinè. Lo' paju napa dâ' nèka, ompamana. Apolè kèng èco-kocona ana' binè, ompamana. Dulu ngatamaghi Qur'an, aduh. Kèng ètèmbhâng lo' ngatamaghi, angon ngatamaghi pola-pola hidayah neng tengnga jhâlân. Kan bânnya' carèta-carèta nga' nèka nèka. Dhâddhi ngatamaghi Qur'an, wal-awwala kèng marghâna orèng. Ternyata tol ka tengnga bi' Ghustè Allah èberri' hidayah. Sang la bhendherrâ èkollè orèng binèn, lo' patè terro pona. Anèka. Dhâddhi, Al-Qur'an è dâlem nèka ngompollaghi dâ' sakabbhiyânna dzikir sè bâdâ neng dhunnya nèka. Nah, mangkana torè kaulâ bi' sampèyan mong maos Qur'an pabâdâ dâlem kabâdâ'ân soccè. Coma lagi-lagi ghi sunnat. Sè lo' ollè nèka lamon negghu', mong maca ollè. Ompamana sampèyan hafal, napa maca sampèyan? Qur'an, Yasin wal Qur'anil Hakim, lo' andi' wudu, lo' masalah. Mangkana èkoca'aghin afdhalul adzkar, mon niyat maca Qur'an polana andi' kabiyasa'an, niyati dzikir bhâi. Niyati dzikir. Dhâddhi kana' binè ompamana biyasa maos ayat 33 sè èparèngè ijazah bi' Abah Yai. Dâlem kabâdâ'ân haid ompamana, la bâca ayat 33, niyati napa? Dzikir. Jelas nèka bânnya' keterangan-keterangan tentang nèka. Mon niyati, bi niyati dzikri ollè. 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 Niyat adzikir. Nah, ya. Pon. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nèka. Nyarè kennengngan sè palèng utama, kennengngan nèka masjid. Nyarè kennengngan sè bersè, sè soccè. Onana nganu pas neng pacarrèn. Neng pacarrèn. Nah, nèka nyarè kennengngan sè soccè. Èsonnattaghi nyarè kennengngan sè soccè. Nah, nèka. Nah, nèka untuk amolja'aghin. Nah, nèka. Mangkana èkoca'aghin tusanno. Nah, sonnat. Nèka. Lah, mong neng jeddhing otabâ neng jhâlân. Nah, nèka bâdâ golongan sè amakrowaghi. Amakrowaghi. Carana, dâ' napa maos Qur'an? Ngadhep kiblat. Pakhusyuk. Ka'issa. Carana orèng ibâdâ dâ' Ghustè Allah nèka. Napa? "U'bud rabbaka ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innallaha yarak." Sembahlah Tuhanmu, ya, seakan-akan kamu melihatnya, musyahadah nyamana nèka. Karo walina Ghustè Allah nèka, orèng-orèng sè èkacintai bi' Ghustè Allah nèka merasakan betul hudur dâlem atè. Ketika berzikir nèka, nèka merasakan betul hudur ma'allah. Ngene ya. Mong bhunten sè nomer 2. Nah. Fa in lam takun tara, mong hèdâ lo' seakan-akan lo' bisa ngatèla' dâ' Ghustè Allah. Polana bânnya' ghâllu hijab. Maca ayat Ghustè Allah, ayat adzab, ayat apa, atèna la ta' aghuli sakalè. Fa innallaha yarak, hadirkan dalam hatimu bahwa Allah itu melihatmu. Dan itu kenyataan qat'i, pasti Allah Maha Melihat. Itu namanya muraqabah. Napa? Abâ' ngrasa selalu èawasi bi' Ghustè Allah, èintai bi' Ghustè Allah. Tidak sedetik pun kaulâ bi' sampèyan nèka lepas dari pengawasa Ghustè Allah. Fa innallaha yarak. Nèka èkoca'aghin ihsan. Mangkana èkoca'aghin, inti dâlem aghâma nèka tello' nèka. Ihsan nèka napa? An ta'buda rabbaka ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innallaha yarak. Dhâddhi maos Al-Qur'an karena nèka kalamullah, rasakan bahwa sampèyan nèka sedang bu-dhâbuwân bi' Ghustè Allah. Bâdâ hadis dhaif dari segi sanad, cuma sahih fil ma'na. Napa? "Man arada an yatakallama ma'allah, falyaqra'il Qur'an." Siapa orang yang berkehendak untuk bermunajah kepada Allah, bu-dhâbuwân dâ' Ghustè Allah, "Falyaqra'il Qur'an," bacalah Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an. Karena itu kalamullah. Nah. Baca Al-Qur'an. Nyo'on dâ' Ghustè Allah, moghâ-moghâ sampèyan imanna ètetteppaghin bi' Ghustè Allah. Dâlem perjuangan akhir hidup, mudah-mudahan selamat. Abâ' nèka ècabut dâlem kabâdâ'ân nyambi kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur." Tidak ada cita-cita orang Islam, ya, yang paling harus dijaga, paling harus dirasa penting untuk selalu diminta kecuali tsubutul iman wal Islam. Sobung. Sampèyan ompamana bânnya'a dhunnyana, bânnya'a èlmona, bânnya'a nèkana, tapè mon hèra-hèra kalimatta bânnè la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, paka' kamma'a. Lo yang bayangngaghi bi, paka' kamma'a ra-kèra. Jadi, mangkana, ngghi, betul orang mencari ilmu itu, ya, adalah dalam rangka menjadikan ilmu itu sebagai sarana untuk menetapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, memantapkan kalimat nèka neng atè. Karena orèng molo andi' èlmo lo' bisa tauhid nèka, dâlem nèka malarat. Malarat. Tapè kalabân èlmo orèng. Tapè sè rasikhun ghi, sè nancep betul neng atèna. Bânnè kèng èlmo wang-ngawang neng otak, wang-ngawang neng lisan, bhunten. Tapè warrasikhuna fil ilmi. Orang yang betul-betul ilmu itu ta' nancep neng dâlem atèna. Membawa sifat-sifat Allah itu begitu terang dan jelas bagi dirinya. Akhirnya dia kenal betul kepada Allah. Nah, ya. Nèka, dan Al-Qur'an itu pantas untuk disebut afdhalul adzkar karena Al-Qur'an yang mengingatkan manusia tentang keagungan Allah, tentang keesaan Allah, tentang syariatnya Allah, tentang ilmunya Allah. Semua itu ada di dalam Al-Qur'an. Maka, jhâ' sampè' dzikir neng dâlem Al-Qur'an nèka hanya semata-mata kèng lèbât neng colo', sambi èlmowaghi. Nèka, sambi èlmowaghi. Ketika ngoca'aghi Allahu Ahad, èlmowaghi jhâ' ongghuwân lakar Ghustè Allah. Ahadun fi aqwalihi wa af'alihi, Ghustè Allah. Tauhid ongghuwân. Allahus Samad, paongghuwân, bânnè kèng èsapan jempol. Ongghuwân lakar. Semua kebutuhan mintalah kepada Allah. Kalau kamu merasa bahwa dalam dirimu itu banyak kekurangan, kembalikan itu kepada Allah. Mènta ka Ghustè Allah. Èlmowaghi semua zikir-zikir itu. Ya. Ya. Di dalam Al-Quran itu. Èlmowaghi. Ya. Mangkana, ketika betul-betul èrassa'aghi, èlmowaghi, manossa nèka tennang, odi' nèka tennang. Karena merasa aman dalam perlindungannya Ghustè Allah. Nah. Wa yusannu lan den sunnataken apa ayyastaka yen to siwakan sapa qari, ta'dhiman krana ngagungaken, wa tathiran lan krana nyuciaken. Wa qad rawa lan temen-temen ngriwayataken sapa Ibnu Majahin, Ibnu Majah, an Aliin saking kacarita saking Sayyidina Ali, mauqufan hale hadis mauquf. Wal Bazzar lan ngriwayataken Al Bazzar bi sanadin jayyidin kelawan sanad kang bagus, anhu sangka Ali, marfu'an hale hadis marfu'. Ya. Marfu', hadis marfu' nèka hadis sè èsandarraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon mauquf èsandarraghi dâ' sahabat, mon maqtu' dâ' tabi'in. Nèka, mongkon mon hadis nèka bâdâ tabi'in, baik adhâbu otabâ kalakowan napa-napa pas anuwaghi nèka maqtu' nyamana. Tapi mon nèka hadis nèka èsandarraghi dâ' sahabat, mauquf nyamana. Nèka. Tapi mon èambil dâri dhâbuna, kalakonna, takrir Rasulullah, nèka nyamana marfu'. Napa? Marfu'. Inna afwahakum, satuhune apa cangkem sira kabeh, cangkem-cangkeme sira kabeh iku turukun pira-pira dalan, lil Qur'ani maring Al-Qur'an, fatayyibu moko nyuciakenno sira kabeh ha ing turuk. Otabâ langsung dâ' lisan bhâi. Ha ing afwah, bisiwaki kelawan siwak. Titik. Dhâbuna Sayyidina Ali, saongghuna mon marfu', dhâbuna Kanjeng Nabi berarti. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Saongghuna lidah-lidah kalian semua, mulut-mulut kalian semua itu adalah jalan-jalan dari Al-Quran. Maka sebelum membaca Al-Quran itu bagaimana? Bersihkan dengan siwak, asiwak. Siwak molasarè dhâ'âr, mor-kemmor ghâllu. Mor-kemmor, makè ompamana ta' ngangghuy sikat, ngangghuy anuna dhibi'. Malè lo' bâdâ pa-apa cekka' neng dâlem. Lagi pa, "Shiratal ladzina an'amta," tanpa abhâreng bi'. Abhâreng bi' nasè' maso'. Pas nèka ma'nana. "Shiratal ladzina an'amta." Dhâddhi èberri' nikmat bi' Ghustè Allah, pabhâreng bi' kluk. Nah, maso' ka dâlem. Tinggal jhâ' bhârengngaghi dâ' nèka. Pas dhâddhi cocok logi mangkèn. Anèki, dhâddhi bersè'èn kalabân asiwak, siwak sè terbaik nèka ngangghuy kayu arok. Ngangghuy kayu arok. Lakar kayu arok nèka, memang bentuknya nèka ro'om, bâuna ro'om. Sampèyan lo'an, pokok sè èbersè'è ghi, mong sè èangghuy ataonan, lo' toman èbâccaè sakalè, "Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Èngghi la aobâ ponan. Nèka menyerap enzim-enzim sè bâdâ neng sampèyan. Dhâddhi, asalla sè ro'om-ro'om kaju nèka aserrowan. Sambi bâccoèn, sambi bâccaèn, mon orèng Arab biyasa èbâccaèn siwak nè, marè èangghuy langsung èsabâ' dâ' aèng. Èangghuy polè, adhu, mon orèng Indonesia, siwagghâ 3 taon, lo' toman mandi sakalè. Pas ngoca', koca'an sala sèttongnga keistimewaanna siwak itu bisa menyebabkan selain gigi bersih itu lo' èkabâris lo' sakè'an gigi. Èkabâris gigi kowat lo' protol. Ta' andi' mè' protol kabbhi ngangghuy siwak. Polana siwagghâ ta' toman èbersè'è. Dhâddhi bânnè katerrangnga sè sala. Nah, kèng nyapa? Carana sè ajâgâ siwak lopot. Nah, nèka ghi. Ah, ya. Dhâddhi polana kuman-kuman akhèrra teppa' asiwak, ghusènna. Nah, nèka lho. Iritasi, mong bhunten, infeksi. Nambu, cabut, makè lo' protol dhibi' ècabut. Dokter lajuwân. Maso' akal? Kèna bhunten? Nah, dhâddhi orèng nèka, ngghi, kodhu mèkkèr. Nah, èberri' pèkkèran bi' Ghustè Allah. Mèkkèr. Engkana asiwak. Pon dhâ' nèka saos. Ya. Dâ' ngendâ' bhundhâ jâna. Enten lo' pandâ' jâ pon kana. Pon nèka pon, pon. Malah lèbât 5 mennit pon ane. Alam yusab Al-Fatihah. Tèngghâl makè lo' anu ghi bâkal abit hatamah. Polana kètab nèka meskipun abit hatamah, tiap fan nèka, tiap bab empon langsung bisa èangghuy. Ngene koca'aghi ulumul Qur'an. Ya, langsung bisa èangghuy, langsung bisa èghuna'aghi. Mèn langsung bisa èangghuy. Bhidhâ bi' ilmu nahwu, sampèyan molo hatam bâdâ sèttong bi' tertinggal, bâdâ sè èlang neng dâlem cara macana. Tapi memang ulumul Qur'an tentang bab nasikh mansukh umpamana, kènè' ketto' nasikh mansukh. Otabâ bab nerrangaghi tentang napa? Anuna ayat bâri' kèsa. Ya. Asbabun nuzul umpamana, asbabun nuzul tok. Nah, ya. Nèka langsung bisa èghuna'aghi, ngghi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واختم لنا بالإيمان، واختم لنا بالإسلام، واختم لنا بحسن الخاتمة. واستودعنا ما قد علمتنا إليك فاحفظه واردده علينا عند حاجتنا به. وكن يا إلهنا كاشف الضر والبلاء به يا إلهي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.